Pesalome ya 59. Thuso mo dinokwaneng tse di kgantsang. Loboko lwa ga Dafita lo lo kwaletsweng mo Pedisi, lo lo opelwang ka moopelo wa O seka wa senya. Lo kwadilwe jale fa Saule a Roma go lalela fa ntlong go bolaya Dafita. Modimo wa me, nna molele mo babeng ba me. O ntshireletse mo go ba ba ntsogelang. Nna molele mo go ba ba dirang bosula. O nthuse mo banneng ba ba tshololang madi. Gonne bona ba laletse botshelo jwa me. Diganka di a ntlhasela. Ke sekgopo ke sa leofa morena. Ba taboga, ba ipaakanya, ke sena molato ope. Tsoga go nkgatlhantsha o bone. Morena, Modimo wa masomosomo, wena Modimo wa Israele, thanya o petse baheitane botlhe, mme o seka wa itshwarela ope wa baikepi ba boikanyologo. Sela! Ba nne ba boe maitsiboa, ba lele jaaka dintšwa, ba dikologe mo motseng. Bona, ba nyefola ka melomo. Ditšhaka di mo melomong ya bona, gonne ba re, ke mang yo utlwang? Mme wena morena, wa ba tshega, o sotla baheitane botlhe. Wena thata yaka, ke tla go ela tlhoko, gonne wena Modimo o phemelo yaka. Modimo wa me o tla nkgatlhantsa ka bopelotlhomogi jwa ona. Modimo o tla ntebisa baba ba me ka boitumelo. O seka wa ba bolaela ruri, gore batho ba me ba tle ba seka ba lebala. Ba kgarakgatse ka thata ya gago, o ba tige wena morena, thebe ya rona. Boleo jwa bona ke lefoko la melomo ya bona. A ba tshwarwe mo boikgantshong jwa bona, le ka ntlha ya dithogakano le dikako tse ba di buang. Ba nyeletse ka kgakalo. Ba nyeletse gore ba seka ba tlhola ba leyo, mme ba lemoge gore Modimo o busa mo go Jakobe, go ya kwa dikhutlong tsa lefatshe. Sela! Ba nne ba boe maitsiboa, ba lele jaaka dintšwa, ba dikologe mo motseng. Ba kgarakgatsegela dijo, fa ba sa kgore, ba ngongorega. Mme nna ke tla opela ka ga thata ya gago. Ke tla dudueletsa bopelotlhomogi jwa gago mo mosong mongwe le mongwe, gonne o ne o le phemelo ya me le botshabelo jwa me ka letsatsi la tlalelo. Wena thata ya me, ke tla go opelela, gonne wena Modimo o phemelo ya me, Modimo o bopelotlhomogi wa me.